КхидӀа Дала схьадуьйцу Муса-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнан вешах ХӀарунах а, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнан къомах а лаьцна, бану Исраилах. Муса-пайхамар вай хьастагӀа ма-дийццара, Ӏалайхиссалату вассалам, вахара АллахӀица къамел дан лома тӀе. 30 буьйсанна, юха Дала цу тӀе кхин 10 буьйса тӀе а туьйхира. Цу кепара 40 буьйса юьзира. Цигахь цуьнан къомо боху. Цуьнан къоман юкъахь хилла цхьа стаг Самири бохуш. Иза воккха мунафикъ хилла, цара эса а дой, и эсах дела ву. Доцца аьлча, эцу эсанна уьш Ӏибадат дан буьйлабелла. ХӀарон царна дуьхьал ваьлла, амма ХӀарон кхидӀа гена дуьхьал ваьлча, и вен кечбелла, эцу кепара чӀогӀа цу эсанна Ӏибадат дан кечбелла уьш. Цара боху, шаьш цунна Ӏибадат дийр ма ду Муса хьаваллалц. ХӀунда дийр ду боху цара? Мусана а, цуьнан Далла а вай дицделла аьлла, и Далла и цӀе а кхоьллина, Дела цхьа а хӀума дицлуш воццушехь. Муса адам ду, Мусана дицдала там бу. Амма Далла цхьа а хӀума дицлуш дац. Далла а, Мусана а дицделла вай, и хьаваллалц вай хӀокхунна Ӏибадат дийр ду аьлла, уьш Ӏибадат дӀахӀоьттина. Ша Муса, Ӏалайхиссалам, хьавогӀур вуй ма хаьа царна. И схьавалале сихка тоьхдина цо и эса, аьлча и Дела сихвина цо, мелла а иза хьавалале. И хьавеача, шайга и дойтур доцу дела. Цуьнан Дела а вина цара, цунна гонахьа лела а лелаш, цунна гонахьа а лелаш, куьйгаш а детташ, шаьш зукарш до бохуш, Ӏибадат деш лаьлла-кх уьш цу эсан гонахьа. Го а туьйсуш цу эсанна, тӀаккха куьйгаш а детташ. Иза Ӏибадат иштта до бохуш, таханлера хьан гучудаьлла хӀума дац иза. Дуьххьара го а туьйсуш, куьйгаш а детташ, кхийса а луш, зукар ду бохуш лелар, иза тахана доладелла дац. Иза Муса-пайхамаран тӀера цуьнан къомо дина иза, Ӏалайхиссалам, иштта юханехьа Маккахь болуш хилла болу мушрик нах барий, цара а лелийна иза, КаӀбан гонахьа тӀараш а детташ, шайн цхьа хӀуманаш а дуьйцуш, шаьш иштта Дела хьахаво, Дела хьасто бохуш. Ткъа вайна ма-хаъара, Ӏибадат Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара бен хила йиш йолуш дац. Цара я цхьа кхин къинош динехьара а дара цхьа хӀума. Цара уггар доккха къа дина дин чуьра араволуш долу. И хӀун ду? АллахӀ воцучу кхечунна Ӏибадат дина цара. АллахӀ воцу кхиниг Дела лаьцна цара, и эса. Таханлерчу дийнахьа иштта наха а до. Хьажал, АллахӀан шарӀ ду деана. Хьо ваьлла и АллахӀан шарӀ лелийчхьана, АллахӀан хьукам лелийчхьана, цо бохучу кепара паччахь хоржахь, цо бохучу кепара хьукам до ахь, йохкар-эцар, ялаяр, яхийтар, муьлхха кхин дов, муьлхха кхин тӀеӀотталуш долу хӀума, тӀом бар, тӀаккха пачхьалкх дӀахӀоттаяр, массо а хӀума Дала бохучу кепара до ахь. Нагахь санна хьо харжамашка ваханий, хьо АллахӀ дӀа а теттина кхин дела харжар ду ахь. ХӀунда ду иза? Бусалба стаг хила йиш йолуш вац шарӀ бен харжуш а, шарӀ бен дӀахӀоттош а, шарӀ бен лардеш а, шарӀе бен воьдуш а. ШарӀаца бен шен хӀумма луьттуш а, нисдеш а. Амма цара хӀун до? ШарӀ дӀахӀоттош болчарна муха ле новкъарло еш, керста дин дӀа а хӀотто, керста дин лардо, керста дин харжа а хоржу, церан харжамашка оьхуш. Керста хьукаме а боьлху, цхьацца бахьанаш а хӀиттош. Иза шадерриге мегаш долу хӀума дац. Иза эцу Муса-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къомо диннарг ду иза. ХӀокхахь цара Дела эса лаьцна, хӀокхахь хӀокхара Дела хьукам лоцу. ХӀокхахь цара Дела хьукам лоцу. Масала, АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хоржуш хилча, и мила хуьлуш ву? И керста хуьлуш ву. Харжамашка вахар. Цо деш дерг хӀун ду? Дала бохучу кепара а ца хоржуш, кхечу кепара хоржуш ву паччахь. Паччахь харжар а Дала бохучу кепара ма ду, паччахь хьан хоржу? Ӏеламнах гулбелла. Цара хоржуш ву паччахь. Амма цу юкъахь я зударий бац, цу юкъахь я къинош лелош болу кхин нах бац, цу юкъахь я керста нах бац. Бусалба паччахь хоржучу хенахь керста стаг юкъахь хила йиш йолуш вац, зуда юкъахь хила йиш йолуш яц. Я кхин цхьа даккхий къинош лелош болу нах юкъахь хила йиш йолуш бац. Амма уьш ша берриге юкъахь хуьлу таханлерчу дийнахь паччахьаш. ТӀаккха и нийса дуй? Дала бохучу кепара хаьржина вац иза. Иза тӀаккха и хьукум Делан лацар ду. ТӀаккха «إن الله واحد في حقه» боху, АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь боху, дӀадоккху цара. Цундела и мегар дац. АллахӀ ву хьакъ, ша бохучу кепара паччахь харжар, шен кхеле вахар. Амма Дала ма боху: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». И ду и жайна, шена чохь шеко йоцуш, ша нийсо йолуш, и кхоьруш болчарна. Цо гойту, Къуръан чохь бен нийсо яц. Къуръан чохь бен нийсо яц. Ахьа тӀаккха догӀу кхин хьукум хаьржича, ахьа харцо хоржуш хуьлу. Къуръан доцург ша ерриге харцо ю. Къуръан доцург ша берриге и пуьта бу, и хьукмаш ца хоржуш долу. Къуръан доцург ша дерриге зулам ду, и хьукмаш, и тӀагӀуташ. Ткъа бусалба стаге и бен харжа йиш яц, и Къуръано бен, шарӀо бен стаг нийса новкъа тӀе воккхуш вац. Нийсо шарӀийций бен йичий бен хуьлуш яц. «اتخذوه وكانوا ظالمين». Цара и эса лецира шайна Дела, цу кепара уьш хилира зуламхой, амма цара дина долу зулам доккха зулам ду. Уьш хилира зуламхой, цара дина долу зулам доккха зулам ду, аьлча АллахӀ воцург кхин дела лецира. Цу кепара АллахӀ воцучун кхечун хьукум хаьржинехь, цо динарг зулам ду, амма цо дина долу зулам дин чуьра аравоккхуш долу зулам ду. Оцу кепара керста нахана и балха ваханехь, цо динарг зулам ду, цо дина долу зулам дин чуьра аравоккхуш зулам ду. Уьш кхетта шаьш динарг галдаьлла дуй? Кхетта уьш? Нохчийн маттахь цхьа атта аьлча, шаьш бинарг пал буй? Шаьш динарг галдаьлла хӀума дуй? Шаьш динарг нийса хӀума доций? Шаьш тиладеллий, шаьш галдевллий, шаьш ширкан чу эггий кхетта уьш. Цу кепара таханлерчу дийнахьа наха, эвлаяаш олий, нахе кхойкху: «Ва Ӏавда, ва Хьажи, ва Устаз, я Расулуллах», я маликашка кхойкхуш берш бу. Устазан до олий ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз деш нах бу. Царна ца го, баккъалла а цара шайна дан я зе, я пайда боций кху дуьнен чохь. Царна ца го, шаьш мел чӀогӀа цаьрга къамел дарх, цара шайна жоп ца лой. Царна ца хаьа, и нах баккъалла а белла буй. Цхьана хенахь дуьнен чохь хилла, да-нана долуш дуьнен чу а бевлла, юха уьш белла буй. Цара шайна дан цхьаьллиг цхьа гӀо доций, мел чӀогӀа шаьш уьш кхайкхичий. Шуна шайна ца хаьа, и нах дӀа а боьхкина, церан барзанаш а болуш, кешнаш а долуш ма бу и нах. ТӀаккха велла дӀавоьллина волу стаго гӀо ма ца до, я Къуръан чохь и яздина ма дац, я хьадисехь и цкъа а аьлла ма дац, асхьабаша и цкъа а лелийна ма дац и хӀума. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь хьадисехь боху: «حبك الشيء يعمي ويصم». Хьуна цхьа хӀума езаро хьо бӀаьрзе а во, хьо къора а во. Аьлча, масала, цхьа хӀума езало хьуна, цхьана хӀуманна тӀехӀутту хьо. ХӀара нийса ду аьлла. КхидӀа хьайга дуьйцуш долу хӀума дан а, хӀара иштта дац бахара, хьуна цунна и хаза а ца хеза, цунна и га а ца го боху цо. Бакъдерг ца го цунна, бӀаьрса доцуш санна, мотт ца хууш санна бу уьш, бакъдолчунна тӀе ца богӀу уьш. Бакъдерг ца доьшу цара, бакъдерг ца го царна, бакъдолчуьнга ла ца дугӀу цара, бакъдерг ца лоху цара, бакъдерг ца дуьйцу цара. Дала кхидӀа хьадуьйцу тӀаккха. Юха Муса, Ӏалайхиссалам, схьавеъча, Мусас цхьа а шеко йоцуш и эса хӀаллакдина, хуьчу дӀатесна, и Самири Мусас, Ӏалайхиссалам, лаьллина, дӀаваьккхина шен къомах. Цара динарг доккха керстанал ду, аьлча уьш дин чуьра арабевлла хилла. ХӀокхахь тафсирехь боху, дуьххьара го туьйсуш, куьйгаш детташ, зукар до бохуш, Ӏибадат до бохуш хӀума долийнарш, дуьххьара и бану Исраилаш бу аьлла ду. Таханлерчу дийнахьа вайна гуш ду, вай къомехьа цхьа го тесча, ялсамане воьду-кх, важиб хуьлу ялсамане бохуш. Цхьа а шеко йоцуш доггах теша а тешаш, и го баккха а боккхуш, тӀаккха и баьккхича шаьш ялсамане гӀур бу бохуш нах бу вай цӀахь. Хьажи муридаш бу, тӀаккха ТӀатӀи муридаш бу, иштта кхидӀа а бу уьш. Ша бег багара бина вер вац. Доцца аьлча, иза цаьргара схьадаьлла ду. Цаьргара хьаэцна ду и таханлерчу дийнахьа вай суфисташ. Иблисе хьадогӀуша иза суннат ду иза церан. Цхьа го баьккхича, хӀоккхул мела хуьлу, шиъ баьккхича, хӀоккхул хуьлу, кхоъ баьккхича, хӀара хуьлу, тӀаккха жоьжахатин хьожа кхетар яц, ялсамане ваджиб ду кхидӀа, ахь хӀуъа лелийча а, хьуна хуьлуш къа а дац бохуша, и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Амма и хьадолийна, дуьххьара и шайгара хьадаьлларш муьлш бу, уьш бу Делаца керстанал а дина, Далла вай дицделла, хӀара вай Дела ву аьлла, эсах Дела а вина, цунна го туьйсуша, куьйгаш детташа, шаьш мела боккху бохуша, эцу эсана Ӏибадат дина болу нах буй, царах хьаэцна, церан суннат ду-кх иза, кхин цхьа а бух болуш дац. И лелийча мела муххале а ца хуьлу, и лелийча Делан динера ара волуша оццул доккха къа ду иза. Дала уггар дукха Къуръан чохь вуьйцуш верг иза Муса ву, Ӏалайхиссалам. Цуьнан къам дуьйцу Дала дукха. Уьш ша берриге Дала буьйцуш ма бу вайна масаллина. Аша динарг хӀун ду, мин баъди боху Мусас, Ӏалайхиссалам, ша дӀаваханчул тӀаьхьа? Ша аша хӀара хӀума дан Ӏаддитина дара шу? Уггар боьха къа ма ду аша динарг. Эса Дела лаьцна бохург хӀун ду? И мичара даьлла шуна? ХӀай ХӀарон, боху Мусас, Ӏалайхиссалам, муьлхачу хӀумано сацийнера хьо, хьайна гича уьш тилабелла, уьш совцо? Уьш саца хӀунда ца бира ахь? Хьайна уьш тилабелла гуш, ахь хӀунда Ӏийро? Цо хӀун гойту аьлча, бусалба стеган бакъо яц нах ширк деш болуш, нах керстанал деш болуша, Ӏад Ӏа, хьежа а хьоьжуш. Цо шен ницкъ ма бу, дӀаала дезаш ду цаьрга. Дала шега аьллачу хенахьа, хьан къам ша зийна хьуна, уьш галбевлла хьуна, цара эсах Дела лаьцна хьуна аьлча, цуьнан карахьа и аннаш дара боху Дала шега делла Таврат. Цигахь цуьнан уьш карара охьа ца эгнера боху, хӀунда аьлча хӀинца мел эрча даьлла и хӀума, кхеташ ца хилла иза. فلما رآهم وعاينهم ألقى الألواح. Амма юханехь шен хьа а веана шена гича дуй, оццул эрча даьллий, кхетта вацара-кх иза, Дала шега дуьххьара аьллачу хенахь. Хьа веача, йинзаре эрча даьлла кийна цунна, и меттахьа дукха чӀогӀа оьгӀазвахана, карара охьаегна цуьнан и аннаш. Цо хӀун гойту аьлча, хӀума мел дийцарха шена ган ца гар санна ца хуьлу. Ган деза хӀума, гича кхечу кепара хуьлу и хӀума. Иштта Муса, Ӏалайхиссалам, и дукха царна оьгӀазвахана, шен карара и Таврат охьадоьжна цуьнан. Муса чӀогӀа оьгӀазвоьдуш хилла боху, Ӏалайхиссалам, Делан дуьхьа, цхьа шеко йоцуш. Иза шен вешина тӀекхетта, ХӀарунан, Ӏалайхиссалам, ша витина волу шен меттана. ХӀай шен ненан кӀант, боху ХӀарунас Мусага, Ӏалайхиссалам: «لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي». Ма ийзавехьа ша я коьрта тӀера, я мажа тӀера. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, текхош хилла дукха, оьгӀазвахана, хьалаьцна мажа тӀерий, коьрта тӀерий. ХӀокху меттехь Ӏеламнаха кхин цхьа пайда боккху, пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, мажа хилар а, уьш мажа йозуш ца хилар а. Иштта кхунах пайда болу боьрша стеган сифат хилар а, мажа лело езаш. Дала и мажа хьахаяр бахьана хӀун ду аьлча, боьрша стаг хила везаш хилар а мажа йолуш, аьлча юьхь йошуш воцуш. Юьхь яшар иза керстанийн гӀиллакх ду. Ша кхеравелира боху ХӀарун пайхамар, Ӏалайхиссалам, Муса пайхамаре, шен вешега, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь ала, ахь бийкъи-кх и бану Исраил, хьайна тӀедиллинарг кхочуш ца дина ахь», аьлла. Цигахь муха хилла хьуна аьлча, и Самири бохуш волу и мунафикъ, цо вай Дела ву Мусана, Муса Далла дицделла вай аьлла, и эсана дӀаволавелла. Цхьаболчара ма де аьлла иза, аша хӀун леладеш ду ахь, лелош дерг ширк ма ду аьлла, ша массара а ца дина иза. ТӀаккха цигахь шина декъе бекъабелла-кх уьш. Амма ХӀарунна нагахь санна ша цхьа юкъа гӀоьртича, цигахь питана хила уьш летар бу, цигахь тӀом хила вовшийн бойур бу аьлла, шен иджтихӀад дина сецна-кх иза. ХӀаруна аьллера боху цаьрга: «ХӀай къовм, хӀай къам, шу Дала зуьйш ду шуна цу эсаца. وإن ربكم الرحمن, ткъа шу баккъалла волуш волу Дела иза Ар-Рахьман ву шуна, къинхетаме верг. فاتبعوني وأطيعوا أمري». Шена муьтӀахь хила, шена тӀехь хӀитта. Шена тӀехь хӀитта, шена муьтӀахь хила, ма леладе и хӀума. Цу мунафикъо дина ду хӀума ду иза, Самири вари. Цо дина хӀума ду и. Ма хӀитта цунна тӀехь, шена тӀехь хӀитта. Аьлла, шега далуш долу хьехам бира боху цо. ХӀай, шен ненан кӀант, боху цо. Ша сийсаз ма вехьа, ша эцу зуламхошах дӀа а ма тохахь. ТӀаккха боху Мусас, Ӏалайхиссалам, ваьшта вогӀу иза, цхьа лелийнарг ша дерриге цуьнах. ХӀай шен Дела, гечдехьа шена а, шен вешина ХӀаронна а, وأدخلنا في رحمتك, хьайн къинхетаман чу дига ахь ша, وأنت أرحم الراحمين, хьо баккъала а гуттар а чӀогӀа къинхетам бечарах ву.